Un tro, amser maith yn ôl. Breaks! Brech, Christine, dewch! Dod wan? Ti'n meddwl neu pobl sydd fel prynu pli mewn tyn ar yr un? Arglwydd, am drwm! Stopio gwyno, Tom. Da ni angen cyrraedd y Steddfod erbyn am cadeifio. Da ni yn eto? Na, da'n siŵr. Da ni heb drwy'r offer A55 eto. Dewch fewn i'r pafiliwn! Dewch fewn i'r pafiliwn! O, als! Ydy password, mate? A oes sefwch? Naci. Dim Byd? Ie, na i swong i mewn i chdi. O, diolch i fyw. Teid, sydd i ffrant. Croeso i seremoni gadeirio Steddfod Genedlaethol New York. Ac yn cystadlu heddiw yma yn y gornel goch, T.H. Calzaghi. Ac yn ei erbyn o'n y gornel las heddiw yma, R. Williams Ali. Rwy'n ymlaen yma. Dim canoneddiad ar y bel. Oi, cofio an, englyn yn yw'n efo. Gwylit! Gwylit Llewelyn! Pyled sglaen! Gwylit hyn! Anrhyledig cael gwrthyn am gwyth. Cyngor y fwy ysgol yna, dwi'n siŵr. Hod i'r llan. Croes i gyswll! Croes i gyswll! Sy'n enodi ar Williams Ali o'r gornel las. Felly, llongyflchiadau mawr i'r grŵr o Kentucky, R. Williams Ali. Eisteddfod y bardd yn lle yr Eisteddfod. No way, mae dyna'n fix.